Hey, happy birthday to Rihanna. Hey, happy birthday to Rihanna. Hey, happy birthday. If I dey talk, wetin dey worry you? Yes, you know, you never hear am. You never hear am say today na Rihanna birthday. Rihanna, AKA Junior Mayor birthday. Junior Mayor, one of Trentino birthday. Today will be 19th of April. Eh? Rihanna complete 1 year. Gboza. Wetin dey sup? That's why me, I carry myself by myself. Cause I wish am happy birthday. Yes, so if I dey tell you, look, look at Papa. Yes, so that is Mayor one of Trentino, AKA Ajebo. Na him first son. Yes, you see my boy, Papa wish his son long life and prosperity. They say na pikin wey dey do well, na Papa dey celebrate. Because say Rihanna dey do well, na Papa dey celebrate am. So on the 19th, today so, na him be him birthday. But tomorrow, wey be 20th, e go shock for Rovereto, Lisanna. Abeg, come one, come all. Because I, myself, go be there as I say. Rihanna, happy birthday. You no go die for small pikin. You go live to enjoy, to enjoy, to enjoy, to enjoy. Now you go bury your papa for old age, your papa no go bury you for small pikin. I wish say so. God bless you and happy birthday.